Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tikilluarit. Utaqqiniarit, utaqqiniarit. Tassa taama piniartut itigartitaasartut kalerrinneqartarput. Ilumut pissisissamisoorpa itigartitsiuartarneq? Tassa 2012-iminngaanniit ilaatigut massakkumut itigartinneqartarsimasut ingerlaarfigivaat, ilaatigut aamma oqaatigineqartoq eqqorpoq aamma arfinileriarlutit ilaatigut itigartitsinerit pisarsimapput. Tassa kisianni naalakkersuisuni allannguuteqarnissamut suliaqarnerit ingerlanneqarput aamma 13-imi sinerissap qanittuani aalisartut 2200-usimallutik 14-imi 2800 ikaarsaartinneqarput, taavalu 2016-imut 3000-inik qaqitinneqarnissaat. Tassa pissusissamisoorsimanngikkaluarpoq taamatut itigartitsisarneq. Tassami aallaaveqarpoq akuersissutinik tunisoqaqqissanngitsoq aalajangertoqarnikuusimammat naalakkersuinikkut, taanna qiterivaat. Kisianni taanna malinnagu allanngortillugulu massakkut periutsit aallaavigalugit akuersissutit amerlineqarnissaannut suliaqartoqarpoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliami isornartorsiorneqarpoq naalakkersuisuni ilaasortat ilaat akuersissuteqartut. Aalisartut itigarteriarlugit ilissi nammineq peqarpusi, tamanna akuersaarneqarsinnaava? Tassami inuiaqatigiinni inatsit ataani inuunitsinni demokrati aqqaneq qinersisoqarmat ilisimaneqarpoq inuussutissarsiummik sumut ingerlataqarnersugut. Taamaattumillu inatsit malillugit pappilissat ukiut aallartinnerini tikittarput. Kisianni tassa erseqqissartariaqarpoq naalakkersuisuunermi periarfissaqarfigineqanngilaq aalisarsinnaaneq aamma piniarsinnaanermut soorunami piffissaq atorneqarsinnaasarpoq. Kisianni inuussutissarsiutigalugu ingerlanneqarsinnaaneranut periarfissaqanngilaq, taanna ilisimaneqassaaq. Kisiannili taanna una oqaatigineqarsinnaava allat pissanngillat kisianni ilissi pissaqarpusi? Isumaqarpunga taamatut oqartoqarnissaa oqartoqarsinnaanera ingasappallaartoq, pissutigalugu inatsisitigut aalajangersaasimanerup kingunerannik akuersissutinik pisoqaqqissannginnerup kinguneranik taamatut inissittoqarsimavoq, kisianni taanna allanngortissallugu suliaqartoqarpoq, ilaatigut immaqa piffissami sivisuumi ingerlanerata malitsigisaanik erinattattoqarsinnaavoq aamma taanna tupinnanngilaq inuussutissarsiorusuttoqarmat. Kisianni tassa periaravit arfinileriarluni una ilanngutassami apersorneqarpoq arfinileriarluni itigartinneqarsimava. Tamanna ullutsinnut tulluuppa? Tassa isumaqarpunga uani siuliani erseqqissaatigisattut 12-iminngaanniit massakkumut taamatut pisoqarsimanera soorunami ajuusaarnarpoq, kisianni tassa naalakkersuinikkut aalajangiinerit toqqammavigalugit taamatut pisoqarsimavugut, kisiannili uani allannguisoqarnissaanut suliaqartoqarpoq aamma naalakkersuisuni akuerineqarpoq. Soormi taava paarmaarusseqaasi? Tassami paarmaarussinertut immaqa taaneqarsinnaavoq, kisianni tassa suliat tulleriiaarneqarneranni ingerlaartinneqarput, kisianni naatsorsuutigivara nalunaarutip aamma atuuttoqalernikuuvoq. Nalunaarut aallaavigalugu kisianni aamma nutartigassaavoq, nutarterneqarnissaalu taanna suliarineqarpoq. Taavami uku qaqugu aalisartut 100 missaanniittut naatsorsuutigisinnaavaat allagartaqalersinnaanissartik? Tassa isumaqarpunga uani nalunaarut allanngortinneqarneratigut ilaatigut aamma nalunaarut 2014-imi juulip 17-ianni atuutilersoq 18-ininngaanniit 29-nik taanna aallaaviliivoq. Kisianni uani inuit pineqartut 30-ninngaanniit eqqumut ukiullit pineqarput. Tassa oqaaseqarsinnaava qaqugusinnaasanersoq? Tassa neriuppunga uani ukiup naannginnerani naammassineqarsinnaassasoq, tassa naalakkersuisuni akuerineqarpoq allanngortitsisoqassasoq nalunaarummik, kisiannili aamma uani naalakkersuisut ilaatigut tikkuarneqarnerat imaannaanngilaq, assersuutigalugu politikerit uagut massakkut ullormiit ullormut ilaatigut tunuartinneqarnissamik siunertaqartoqarnerat pippat taava inuussutissarsiuisuni ingerlassinnaanerup takuneqarsinnaasarpoq. Karl-Kristian Kruse, illit nammineq allagartat paariinnassavit? Tassa inatsit malillugu atunngikkukku ukiup tulliani annaasussaavara, kisianni decembarimi siorna ivertinneqarnermut malitsigisaanik ukiup aallartinnerani tikippoq. Kisianni ukiup ingerlanerani atunngilara. Kisianni tassa inuussutissarsiutimik allagartalerneqarnera taamatut pivoq aamma imatut oqartoqarsinnaanngilaq inuussutissarsiortunga saniani. Karl-Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu.